шыырак улустарның аразынче кирип келген ол-дур. Республиканың алдарлыг артизи Айхан Ооржак бе? Чаа, ол талазындан эгелээр бис. Бир, ийи, үш! Тываның хүрештиң тергиин чарлакчызы Коңгар-оол Борисовичиниң чугаалап турганы ышкаш, Бразилияда футбол, бисте болза тыва хүреш. Чаа, мында барды Бии-Хем кожуун. Барды, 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 барды. Тожу. Ыраккы Тожу-даа барды. Ийе, чалгы күштелип келди-дир. Бодунуң онаан Тываның начын мөгези Очур. Улуг өгбези, октаргай ээзи Очуржап башкы деп кижиниң болза уйнуу кижи-дир бо. Ийе, начын мөге Баткар Бажың-биле аныяк мөге Ооржак Кежик дүшкүүрлүг ачыр-ачыр хүрежип турлар. Чаа! Андрюша Чапаев-биле ам начын мөге Монгуш Андрей. Өвүр кожуун, ам чонда тараан ады болза Андрюша дээр. Кончуг чараш хүрештиг. Чонну черле бо-ла алгыртып берген турар. Оо, болду, кончуг мөге эвес болду, ой. Байырдан чедирер, чонга. Чаа, Тываның чаан мөгези Кара-Сал Эрес, Сүт-Хөл. Ону ынаан октааш, сес шыырак мөгениң аразынче кирип келди. Чаа, Начынның акызын база Улуг-Хем кожууннуң аныяк шыырак мөгези Монгуш Айдың, кожуун чергелиг Начын мөге, октааш, база-ла сес шыырак мөгениң аразынче кирип келди. Монгуш Мерген, Таңды, база-ла Арзылаң-Тог акызын октааш, сес шыырак мөгениң аразында. Ийе, күрүне ады эдилевейн чоруур мөгелер черле шуут шыыракталып, кежээдеп турар-дыр. Байырдан чедирер аныяк мөгелерге. Аныяк мөгелер, чонуңар-биле кежииңер үлежип көрүңер. Бо ийи мөге октажыптарга, ам 9-тан 16-га чедир шаңнал алган мөгелерни шаңнаар бис. Анатолий, саандырга. Чаңгыс октааш, сес шыырак мөгениң аразынче кирип келди. Чаа, 9-дан 16-га чедир шаңнап алган мөгелер. Шаңнап алган мөгелер: Седен-оол, Седен-Очур, Сүт-Хөл, Оюн Тайдуун, Таңды, Монгуш Айдемир, Кызыл кожуун, силерни шаңнап алыр-ла. Чаа, 9-дан 16-га чедир шаңнап алган мөгелерни шаңнаар-ла. Хүреш федерациязының оралакчы даргазы Кара Монгуш Владимир Кумбей-оолович база кол шиитпирлекчи Самдан Айдаш Анатольевич. Сайзырааны-биле, мөгениң санының көвүдээни-биле улуг хүрештерде, Майдос, Наадым, Шагаа хүрештеринде 16-га чедир шаңнаар деп мындыг шиитпир үнген болуп турар. Чаа. Ынчангаш Седен-оол Салим, Өвүр кожуун, кожуун чергелиг начын мөге, Соян Сонам, начын мөге, Тес-Хем кожуун, Оюн Тайдуун, Таңды, аныяк мөге, Тываның начын мөгези Монгуш Начын, Чөөн-Хемчик, Тываның начын мөгези Баткар Баазаң, Эрзин кожуун, Тываның начын мөгези Бүрбүчүк Буян, Улуг-Хем кожуун, Тываның арзылаң мөгелери Айдемир Монгуш база Кара-Сал Седен-Очур, олар база 16 шыырак мөгениң аразынче кирген дээш, шаңналды ап турар болур. Байырдан чедирип, адыштан часкап каалыңар, хүндүлүг чон. 140 ажыг мөгеден арткан сес шыырак мөгевис бо-дур, чонум. Тиилелгениң 73 дугаар чылынга алгаш, тураскааткан республика чергелиг тыва хүреш маргылдаазынга арткан сес шыырак. Ийе, ол Ооржак Кежиктерден шуут. Мына хырбалды дөмей-дир але. Чаан мөге Кара-Сал Эрес, Сүт-Хөл, бодунуң онаан октааш, дөрт мөгениң аразынче кирип келди. Хүреш школазы база ажыдып турар, ажыдып турар. Мөге бо, чаан мөге. Удаазы ам ооң ажыдыышкыны база болур. Аңаа база ам хүреш, чаш оолдар аразынга хүреш болур. Чаш болгаш элээди оолдар аразында. Хүреш, хүреш! Май айының 19. Ол тырттырып турар, чаржыывысты дыка бедидип болбас, ол куштар тек бар. Аңнаар-меңнээр арай ындыг. Браконьер кижилер холунче кирер болза, база айыылдыг-дыр бо. А, бо-дур эде, холдан чаяанчы. Начын мөгези Очуржап Айдың, Чаа-Хөл кожуун. Бодунуң ой шыырак аныяк удурланыкчызын база октап алды. Тываның Начын мөгези, эрткен чылгы бо май 9 хүрежиниң тулган тиилекчизи Очуржап Айдың, Чаа-Хөл кожуун. Билигин спорт ортузунга, Кызыл, бистиң бо хоорайывыска. Бо Начын мөгениң хүрежин база көөр бис, хостуг хүрешке. Чаа! Тываның Начын мөгези Монгуш Сылдыс бодунуң онаан октаан, база алышкаш, кожуун чергелиг Начын мөге Монгуш Айдың, Улуг-Хем, бодунуң онаан октаан. Чараш арга дээш үш Начын мөгени октаан мөге Ооржак Кежикти база шаңнап турар-дыр. Чөөн-Хемчик кожуун, Баян-Тала сумузу. База алышкаш, арга-бажына акыларын октааш, Монгуш Андрей, Тываның Начын мөгези, Өвүр кожуун, база Ондар Сергек, силерни база шаңнал алыры-биле чалап тур. Очуржап Айдың, Чаа-Хөл, Монгуш Сылдыс, Чөөн-Хемчик, база хүрежин эгелээр дээш девип чоруп турлар. Оон шөлден-даа шаар база мөгелерниң канчаар эдержип, амыдыралда эдержип, дузалажып, бот-боттарын чаан эдержип чоруурун база көрүп чоруур кижи мен. Ону көргеш, кижи кончуг өөрүүр. Ынчангаш бо мөгелерниң база черле ниити, бо хүн хүрешкен ниити мөгелеривистиң база бистиң мындыг төлептиг оолдарывысты мөге кылдыр чаяап, кижизидип каан дээш, ада-иелеринге база четтиргенивисти илередип, черле адыштан часкап, байырдан чедирип каап көрээлиңер, байырлал-дыр. Мындыг байырны, хүрештиң байырлалын болза биске Тываның Начын мөгези Очуржап Айдың, Чаа-Хөл кожуун, бодунуң Начын мөге эжин база октааш, бирги, ийиги чер дээш хүрежир эргени чаалап алды. Начын мөге Очуржап Айдың, Чаа-Хөл кожуун. база. Хүрежирин чалап тур бис. Республика чергелиг тыва хүреш маргылдаазының арткан эң ийи шыырак мөгези бо-дур. Чаан мөге Кара-Сал Сүт-Хөл, Начын мөге Очур Чавайдың, Чаа-Хөл кожуун. Хүндүлүг чонувус, тиилелгениң салюду кежээ 10 шакта Азияның төвү, Центр Азияга боор-дур, чаа. Ынчангаш, хүндүлүг чонувус, таваарын сүмелеп дыңнап тур бис. Бо өг-бүле бүрүзүнге оода беш ажы-төл турар болза, кончуг-ла эки-ле але. Мен ам ийи оолдуг мен, база улаштыр ажылдап тур мен. Акша бээр болза деп чүве, шаанда улустарывыс кидис өгүштүң оор болгаш, оон ажы-төлдү канчап азырап орган. А, чок бе? Бис ам кончуг эки солун үеде, маадырывыс улуг күрүнениң оң талакы холу чорда, бис ону көрүп чурттап чоруур аас-кежиктиг бис. Ынчангаш маадырывыс болза улуг Кызыл шөлге хөй Россияның база шериг чепсээниң парадын хүлээп алган. Ынчангаш база маадырывыска Сергей Күжүгетовичиге чоргаарланып, адыш часкап, аас-кежикти күзеп, сүлде-сүзүктү күзеп каалыңар, хүндүлүг чонум. Чаа, бо-даа ам эрткен чылда шүүлген ийи дугаар улай база Тываның Начын мөгези Очуржап Айдың, Чаа-Хөл кожууннуң төлээзи, шүүп тур. Байырдан чедирер, хүндүлүг чонум. Ынчангаш шаңналдыг сыыры-биле хүндүлүг даргаларывысты чалап тур бис. Тыва хүреш федерациязының даргазы, Тыва Республиканың Чазак Баштыңының оралакчызы Анатолий. чажы эрттирдивис, начын мөге.